Because you are one and only. Koi ulu te fua. Koi ofe fine, koi mafu te fua. Isa, koi vale ia tama. Kage paha o fuai. Kunga vai ko whātoto. Ko ke pule i ki mautolo pia behe. Ko ke pule pa ke pule whai te riha. Ka taki mai. Hola pia mea. Hola ki ha mea. Cristina. Ka taki mai ka ke lava mai ke whakakato ho keke. Iyo. Tapu moe a fio ai tolu tahai o tuai o tau loto lotonga. Tapu moe whahu eiki oi aho tahine. Hola ki haa mea lava kei aho Cristina toki tawe. Tapu moe whai whekau. Pea e whakatapu makehe mai tahine oi aho o tau kenyai i holo pangai. Ke whakawhetai ke Sihova i e taimi kotoa pe. Pea ko hono whakamalo i hoku ngutu mau pe. E para i a Sihova i o tau ka whataha ke wiki a Sihova. I o ko e fia ka ko fia. O ko tu e hoa ni ke whawhawhangai. Si ngai whae ko hoku hingoa. Pirimilo se langi. Lele whataha mai. Me he vai ko whātoto. Iyo moe hala ko takalawa. Moe fua wawa ko longo moe loto. Tahine oi aho. Whakamori atu. Ka pauna iai haanga. O he tauhi. Whakawhae o nai whaike o te koe. Ka koe ahani, fia ka koha fia. Ko i ko ho tala ngofua. Ko uhi ko i nasi ho tau ki whaamiri masiwa. He ope mai, ai mafi. O e otua, o ne tāpua ki ho tau ki loto whare masiwa. Pea kui, kai ha mea ia, e mau heki, e whangawha e masiwa koe ni. Ka koe mea ku mau rea whataha mo e toa. Me ho mau ki kolo. O wala kafo ka laulava. Ka ine hola. Ko mea ku mau luva kotoa ia. Ke fia i he aho koe ni. Ko whitai. He ko Sihova taumat atolu. Ka koho kore. Ke tupange mua. Ke whakahoko atu. Ai keke, he huawa i keke. He MC ka hoko atu whatongia. Malo a pito. Kata kai tutu leva e tau keke. E lau hataha e o mo whae hau ki o ke tulu he kai kakai a hao. Kua moala. Tantari pe. O ai pe. Kaka he tua ho whae. Oina. O hai mo koe ko ke kiai ho. Ho kaka ana tangata. Tuma. Teu. Puhi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Hola. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Hola. Kihamea. Happy long life to you.
Kataka ahola sigi. Kataka ke me ai mu ahe. Iyo. Kataka mai hola kia mea. Tofi ai leva ho keke. Tofi o keke. Ospegoia. Pake mea leva ko ho fusea whakalava koe kuna lava mai ki lalo. Ke ao ma hona fusea. Mo paspasi mai e tofi e keke ahola kia mea. Hihi. Te ai. Koia. Singai pae. Hei kai te ai hasea. Kai kia hatoi sea e parangi e te whaofangi he ongo pae. Koia, kou kore atu hen ka hola ki hamea. Koia. Ai ai leva mea kotoa. Paspasi mai. Koia. Me ai hongo sea. Kai lava te whahoko te whami ai whatongi e singai whae. Hola ka mea tawe. Malo mua ho tau moe. Mala ki raki me olungana. Keke whai te kau. Kau maho kau whawhi au. Mo whakaongongo lele. Kai whahoko te whatongi e whae. Malo opita. Whakatulo watu, kai hoko atu i whatongia. Oe, tumu aki o e keke. Ai tahine, ko hola ki Haamea Junior. O ku hiki ake ia, ai whihu patwha. Pada moya kono tuanga ia kata o fuake tumu aki hono keke ma ai tahine fahu eiki koe tahine hola ki Haamea lava ke aho Kristina toki tawe. Peamu tuanga o e keke koe whala tahanima e taha awhi ake ia ai fuatanga toka wanoa. Whakataha mo ia mo e ufi o e te pile.
ki e tonga ko ia. Whakataha mo ia, mo e wharapaongo tolu ngokumi e taha. Wharapaongo ua ngokumi e tolu. Wharafihu ua ngokumi e taha. Awhi aki ai ngatu lau nima. Koe koloa ia, o kuhiki ake ai tumu aki, ai keke ulu aki. Whataha mo ia, hono tangutu anga he lotu. Koe tangutu anga i he lotu, koe wharafihu taha nima e ua, awhi ake ai ngatu lau nima. Whakamolu aki, ai ki e tonga, whatua malere. Koe koloa hono tolu, koe ne tangutu anga i he kawa. Koe wharafihu ua ngokumi e taha, wharafihu taha nima e taha, awhi aki ai ngatu lau nima. Whakamolu aki ai fihu whatuwha. Koe koloa hono wha, koe tu anga ia, os ai e keke ia, kata. Kono koloa tu anga teu teu. Koe whala taha nima, fihu e taha, awhi aki, ai fuatanga, toka hongo funu. Pa koe, ko hono whakaosi ane koloa, koe koloa a hono wala ki hono kawa, koe fihu whatu wha mo e ngatu lau nima. Whakataha mo ia ko hono halaanga o e whanonga ai taahine o e aho koe ngatu lau nima. Pea ko hono tuanga ne taalunga o kukau mo ia ki ai whala taha nima, whala fihu taha nima, awhi ake ai fuatanga. Pea aku, o atu whakataha mo ia mo e teki teki o e taahine o e aho ko e taha mano. Si ke mau ha mea, taahine hola ki ha mea, lava ke i aho. Kristina toki tawe. Kai ke mau masiva ho mau ni maka koe mea e ku mau fluma ko to atu he ahoni. Folahia ke ia ayo fola i ho huanga ki ho matapa he lo na aunga atu ki e feituuna. Koe ngata anga e ai whakataha mo ia o ko atu hono ki i kato teu. Hono ki i mea whakapapalangi. Fuaki ko toa e mea ku mau ma e tahine whahu e ki o e aho ka taki tahine meitanga o mea mai o ta i ho keke pea ta hapasi o e tahine kane mea mai. Kataki mea tahola kia mea lahi ki hono mea anga. Mea hola reka ki hono mea anga. Lawa mai e ka wiki sein mafi mo fusi mo te male.
Tāna ke ngai mea kotoa koe ni, tau hia ki tua pa tau ke malu. Kai hoko te whatongi e whae. Whawawe lewa. Seini, te pusi, te mareti. Tāna ke ngai mea kotoa a hola kia mea, tau ke malu. Koe kolo. Koe keke hono wa. Ha, te mai tangata mo tolu. Te mai tangata. Paula. Koe paresi, amiga Paula le ka mole au a. No mai tie o toko. Tu perfecto wa. Tam te hena. O pusi le ngata. Alu, please, someone. Alu. Koe keke hono wa. O kua kia. Mai whai whikau oi aho. Tahine Reverend Seneti Fiusati. E ke mau he whawhae, ha mea whakau ngā ia ke ngawe maunga ke whahi a koni. Ka kuhiki a ke ia. Ai whatu wha. Pea moi whala paongo. Uongo kumi e taha. Awhia kia e ngatu lau nima. Au kia e mono kato teu. Moe ki koloa papapalanga. I'd just like to elaborate a little bit about the cakes. And for those of you who are non-Tongans, you must be wondering, what is going on? In our traditional way, the first, the ties of the entire cakes, the top one will go to the superior auntie, which is the lady with all the palangi, with all the tapaanga, the money. She came and took all the money. Not that she have to, but because Emeline and Colini have agreed, this is the day that the Lord has made, that they have to provide all these gifts to give away to the superior auntie, which is on the paternal auntie of Holakihamea, which is the sister, the oldest sister of Kolini. And tonight is a night that we have to whakalangi-langi i u Holakihamea by Hola City. And you have been seeing the 50 foot of the tapa was lying in the middle. It's about 4 or 5 of that was given away to Hola. And about the same equivalent of the Met was given away, plus with a 10,000 rand, $10,000 of money to show Colini how much Emeline appreciates the night of achievement of Hola City. And it's our traditional and our culture to show the appreciation of life to the superior aunt and whakamalo to her for being here tonight. There's no question mark Hola. There's no question marks. But to tell you how much we love you. And the second cakes go to the Whaiwhekau, Reverend Seneti Fiusati. Reverend Seneti Fiusati is the daughter of Hola's
uncle, great uncle, fiu satilahi. Na si tō tau he whanonga he loto, koe whai kau, Reverence fiu sati. Pekua tuku, nea ngoai, si ena loto, maulala mohono ki te hinaku Kristina, kau ngā fia ke na kau ngā kau taha whamoone a koe. And the second cake went to Kristina with the same 50 foot of the tapa, which cost quite costly. Pamoi whala ki whamahino e nau ofa. E merine, whamaloa ka te koe o vale ia tama. Tau hokat ki he tau whatongia, ki hono ui e tau ke whaos. More, koe loto fia pe ai whae koe ni. Ko hi koe ne honga ia. Pea moe ofa. Moe ne ofa, i hono hose pāni ti. Ka au maa a hono ofe fine. O kune whee whakaha i pe, e ne whakalangilangi. Ke whakakoloa kotoa pe. Ai tō whaafine o kōrini. Paneongo kai ke lahia, ka koe ki koloa whaalangilangi pe ke talatu, ai honga ia, a emerine ia te ki mautolu. E kohunga ko kōrini, ofa lahi e whaamile o emerine. Me i osi e whaamile o emerine, hono langa e kōrini o nau ngai whare. Ia. Paka tūnga e honga ia e emerine e ahoni. O whaanga kōrine i koulo kotoa pe i e wawau. Iyo. Pa konga ia i e whae koni whakoloa pe a e toinga e whanga tō whawhiwhine. Koe koloa auraki a me ia ma seini toki. Oku whalapaongo tahanima a whiaki a e fuatanga toka hongo fulu te mo mea hine hina. Teresia Fusitoki Wharapaongo tahanima au whiaki ai fuatanga Mongo fulu pe mono ki e tonga. Te maleti toki tui fua Wharapaongo tahanima au whiaki ai fuatanga mono mea hine hina. Koe toi ngalewa e keke ko tau tolu katoa ia. O siui. Gata koe lea bene fe mawhana ke whamiri o merine. Ko kui ngoa ko sa resa porosio toki. Koe sisi au ya kōrina. Koe whairea ka whewhine, nai behe whewhine, me osa koulo no langa kōrina. Pea me osi mo whamiri o merine, e whakamea lere mo langa whare e kōrina. Ko utaratu koni ka mo tolu, whakawhae koni koe hola. Koe whakatehina ko kōrin toki, o kuna tatau katoa. Koe a me maro. Ko hono whakapalangi, it runs in the blood. E Beline, whamalo at ho katoana. Ko katoanga whiwhia. Whamalo atu whakikau seneti. Hono lotua, o huke loki misili o lotua.
Au ko ni o ku tala ake fia. Ko wi ka ai pe ha mea wi ai la mari o tua ko la mari fia. Hola ki ha mea ka pau ke vei mau ho ata mai pe e se ni ti te to honya ka. Ka pau ke fia fa kau. Pe e koloa. Ko awen pa mo fus mo te maleti te pau to honya ka ko. Ko poni ko au. He ko mea ne mo ia ke toki. Ko mo ia toki o ka mea ko fia pe. Ko manatu heni ke taimi na ke mo ia vesinia. Ho ma pe ke helilo, fai lotu. Pon ko tau mata ia. Ta e hola si e uloafi. The first one in the Toki family. Ke ne mawe. Hoko pe ka e merine poto. Fai ke tau ilo. Tonight ka waha o ta'alunga laka lewa whawambawe ka pe tau hoa iua teu lewa ke tau kātoanga ta e tuku pe te ko le mahi whae ko ni ke oanka ki whakakato nau whatongia o se wapau tō koko ati Tatak whamore mo koe ki kolo ai ni Honga ia pe whae ko ni e whai whatongia ai MC he aha ko ni Para tānipa Whiu, awhia ke whuatanga mo no mea hina Koe koloa ia e tahine Ko au te o teka he whariki e tauang e ku topu o wai lea ho mau kolo e tulik taulanga tau bubu te ke habea pehe Heleine, katak heleine e waka uta wheki tau hia te tamea malo o pito Ko taimini, ko kole lewa ka hola ki haa mea Kristina toki ko taimie Whameite te ke hanga kataka ke hanga mua ki mua Ke hola ki haa mea lahi Nea mo pena kai ke poto he ta'alunga kau ke hoko mai kai te ao Ke whai ho whameite Ke tala vou hoko pe ka emerine Te tau tala ka pea e berire ko hea ko ne hanga whai ho tau whai ki he ahori. DJ, tā mai ko slawa whatoria si a whae. Kaya mo sa alesi. Tāna ki o wale. Hey!
malo atu. Good evening, everyone. We continue with our celebration of Paula's achievements. Kolasi'i, aku paamke pahoko atu ai pame ite uloaki ke pakakata te si patomia o family ko wharapai, ko si whai tangata eni a kōrini toki. Hei kai lava o lau hoto ma o lunga o ka pau pai kia hati whai tangata. Ka koe kia whini, kuloto tō e tahine whai whikao. Whai whikao se neti whiusati. Ka umano ki te hina, Kiristina, Fiusati, Fifita, famiglie i kare. Te pongo oxigene fa e tangata. Sione siaki, kaula ta mo faheke. Koe aho ni te nau whame i te atu. Ka mo whaampe ke kore ke ki te hinaka Kristina, Fiusati, Fifita, ke le whahoko atu. Ai whatongia ai whiako eni. Malo atu. Malo o pito. Ka take kai toi whakaloloa. Ko whai he MC. Whamore mone peta hine hola ki ha mea. Ka e tupe moa ki whakalau noa ai ho whaamwha e tangata. Ke whai ake si whakaheke heke ka e meri ne. Pe koe uhi koe o siari ka fuahia ho tau tunga ane. Wahi e more. Kai kehe, koe aho e le mare i a tama. Pe koe ke aha mea e mau. Ki motu i loa kau koe ke tu wai e wa e hola ki ha mea junior. Pe koe ki i kai ke aha mea e mau koe ki mea pe bau e bau aha koe aspolo ka ke hoko atu o ako tahi ne hola ki ha mea. Waka ki mua ke to e hola ki ha mea junior o pare. Tabe. Hello, Messi. Koia pe malo. Paula mo whaheke ko tau taimi eni. Ta! Marie!
Ke whatongia, nei whatongia ia. I whanau a whiusaki, whakau tukau whiusaki. Whakau sene, ki ka ma whiusena. Whamaro atu mo manatu ki he tunga whare. Mea ngoi, a sipekia ka mo tamai, he lau tape. Kau i kai ngalo ai whiaki koe. Whamaro atu. Ko taunga hoko ko kore atu. Ko taunga ni a hola ki haamea. Whamaro atu ko koe whamarmore atu. Pusi, whamarmore atu pusi ka tungoa ke hoko ata seneti. Kua lama ma seneti ki ni wha se maile ki ni wha hoko atu a taunga hoko. O ki kai ai ha taimi e te hawaki ai, kai ai a ofa. Ko ofa, o kutu loto hola kia mea. Ta tau pepe te ke uruaki, pe te ke auki mui, ka ue ai a ofa. O kune lama bea la pai e mea kotoa. E whiawhi koe ni hola kia mea. O anga whai ngā maare e tama a tupoutua. Ke whai ne fie ama ne whame i te. Pake ki hoko mai koe. Te kai lawa ia ke te tak ofi aki. Ai whia ai whia koe. Whamaloa to mo mau ai mahino. O kore ki oanka se mahile. Ke te whahoko ata e taurunga hoko. Ke tau tok hoko ata. Whakatuloa atu. Mo e tahini ko hola ki hamea. Kai ata mo e whine matua tua koe ni ke whakahoko e taurunga koe. Ko e tālunga koe ni, ko manatu ofa, ki e ku whae tangata, ko whisina oa harunga toki, ko hono ofa ngā uktoko tāpi, i e taki kato. Ko kore atu, hola ki hamea ai whakata e whanga, ka hawa kuhiki, o whakapoponga atu, a whanau mo whakapapuna pou, ko me hiki tanga lahi e mama koe. Kata ki hapoka. E merine. I kai ke hame e mao. Ko e ki whariki pēna. O hola. Poki atu he poni hola reka. Fufola ho. Whare ka. Ke tala noa i mai te. Koe atu ko whanga tua ani. Mo hao taki mai tama ki lotu. Umlomo? Samuela Musales. Hao pa ko ni no aho. Koe ki fine motua
ko ni wen fa ho ka talunga. Ele no tapa. Ka tapa ka tope. Como pere. Ko ki fine mo ko ni fa ho ka talunga. Ko mo ko puna fa ia o hele ta me loto ao. Manatu. Ko wikia. Me akle no lo. Tôi mui ai, hola leka, ha, to la ta ha ko he ulu ele, manatu, o pika ke ha to ko ua he, ko to ta ha te, hola, ko aho, to oh, sorry atu. O biai pe fahu ya ere he. Sorry atu. Kau tapa au kei lo pe kau ke tori he ki uhi ko ni tu ma to ko ahoi. O ave ki taine pe ke ia to kasa. Ola, ko anti ko au, o ko ke ya ko au tatau mo ko. Pe ngau e ai. Mana ke ai ho te ki ke la ko tamai pe. Op ne mai sini. Ko anti nothing. Hola, malo yako. Pag tau family o tau tau ha toki, mahal ko tau wa fe ako matai tohi. Ko family poto ya tau tohi. Ka ko koe hola. Ke ma o ta bua ki ko ha, ko ta lango fua. Pa na ta lango fua, pa fe fe e fan e mo tamai. Ko le ke fasi. Kore ake family. Mo mea mai ki fe maka ngaya. Mo hau peke tau tula fai. Ko malo e tala o fua fine mui o ni ako ni. Orini o fa atu mo sio ki tu fa fini. Paya se male tapa o faya. Tala mai fasi. Hey,
Alo.